Good morning, friends. This is Vivek. Today we are going to discuss the primary topic, that is photosynthesis. In this particular video, I'm just giving you the brief, only the brief of photosynthesis, what photosynthesis is all about. There will be a series of videos for photosynthesis. Okay, so have patience. Well, first of all, this is my first video on photosynthesis, and hi, this is Vivek. And this video purpose is to give you the overall details and enhance the academic sections. I'm not committing about your competitive section, but your academic section will be very fine. Okay, so stay tuned to my channel. Fine. If you have not just subscribed my channel, make it subscribe right now, like it and share it. Anyways, that is a different part. Come to the point. So photosynthesis. Photosynthesis, first of all, we will discuss about the meaning of photosynthesis. The photosynthesis is a biochemical pathway. Why we said it is a biochemical? Because it is happened, the reaction or the chemical change happened in living cells. Means the reactions involved living things too, right? So it is a biochemical. You know the meaning of bio, I suppose. Bio means living, right? So what is the purpose for this chemical change or biochemical change? Mainly, it is required to convert energy of light into the glucose bond. Means biochemical reactions taking place for the purpose of light energy to chemical energy. It is just a conversion. And you know the glucose molecules, what it provide you energy, right? Not only to us, to animals, different animals, to plant, okay, microorganism, means all the things getting energy from this glucose molecules. Fine. Well, this biochemical process or the pathway basically having two steps. We will discuss in the later on because this video is making for all the group of students. Okay. For junior section, that two steps are not required right now because they will not understand. We will discuss these things for the later on for senior section students. The process of photosynthesis occur in two steps. Just understand this one only कि photosynthesis जो होते हैं वो दो steps में carry out होते हैं. ये single steps और two steps को भी अगर हम लोग broadly divide करें तो you will find the chain of reaction, right? Well, now why photosynthesis? Now the question is, okay, fine, photosynthesis is happening in the plant, then why it's happening? क्यों होता है ये photosynthesis? Because as we know, all plant and animals, either of microorganism, that is unicellular, or the multicellular, all living organisms need energy to perform their daily activities, or you can say day-to-day activities. Simply, if you're blinking your eyes, it's required energy. Yes. So energy is required to all living organisms, either plant and animals, to perform day-to-day activity. Well, animal is heterotropy. Animal heterotropic hota hai. Hetero means depend on others, or you can say simply others. Hetero means others. So, जो भी animals होते हैं, either dog, cat and all, ये direct खाना नहीं बनाते. Directly or indirectly, they all are depend on plant. Secondly, in plant case also, plant are autotrophs, means they are preparing their own food. But for what purpose? To get energies. Obviously, उनको भी क्या चाहिए? एनर्जी चाहिए, हमको भी एनर्जी चाहिए. लेकिन हम तो प्लांट पे डिपेंड है, लेकिन प्लांट तो किसी और पे डिपेंड नहीं है. तो दे हैव टू परफॉर्म फोटोसिंथेसिस to get energy.
and to do their daily activity. For daily activity, they required energy. Fine, I hope till now it is very clear to you people. If you having any doubts and all, mention in your comments. I will respond according to time. Fine. Now, after the whole details, why photosynthesis is required, meaning of photosynthesis, now come to the definition part. It is a process by which green plant, not only green plant, some bacteria and some protist. Okay, fine. What is protist? Again, you have to find the videos. Fine. My videos only, or you can find other also. But you will get the meaning of protist. But यहाँ पे हम लोग सिर्फ कहेंगे protist. Fix energy from sunlight. Means वो क्या करते हैं? ये सारे के सारे लाइट एनर्जी को कन्वर्ट करते हैं, ठीक है, टू सिंथेसाइज फूड. और वो क्या तैयार करते हैं? फूड तैयार करते हैं. सुगर इन द प्रेजेंस. तो फूड का नाम क्या है? सुगर. और कहीं कहीं पे आपको स्टार्च वर्ड भी मिलेगा, डोंट गेट कंफ्यूज्ड. स्टार्च इज अगेन टाइप ऑफ सुगर, कॉम्प्लेक्स सुगर. नाउ food, that is sugar, in the presence of carbon dioxide and water with the help of chlorophyll. तो आपको पता है कि जब फोटोसिंथेसिस प्लांट ऑकर करता है, या बैक्टीरिया ऑकर करेगा, या प्रोटिस्ट ऑकर करेगा, तो उनको क्या चाहिए? पहला तो लाइट एनर्जी, दैट इज सनलाइट, तो चाहिए, राइट. इसके अलावा क्लोरोफिल चाहिए, इसके अलावा कार्बन डाइऑक्साइड चाहिए, इसके अलावा वाटर चाहिए. मीन्स यहां पे आपको क्या चाहिए होता है? इनऑर्गेनिक सब्सटेंस चाहिए होते हैं, राइट. इनऑर्गेनिक सब्सटेंस which is not derived from the living sources. Yeah, I do accept. बहुत जन का सोचना ये भी होगा, सर we can make organic substances in lab also. Yeah, it is right, but earlier it was thought of कि जो organic sources होते हैं वो सिर्फ और सिर्फ कम आते हैं हमारे यहाँ पे, कैसे? वाइटल फोर्स थ्योरी के थ्रू. वेल एनीहाउ, तो यहाँ पे हम लोग ऑर्गेनिक सब्सटेंसेस पे इतना डील नहीं कर रहे. वी आर डीलिंग विद द इनऑर्गेनिक सब्सटेंस. जैसे कार्बन डाइऑक्साइड इज एन इनऑर्गेनिक सब्सटेंस, वाटर इज एन इनऑर्गेनिक सब्सटेंस. व्हेन दे कंबाइन इन द प्रेजेंस ऑफ क्लोरोफिल एज वेल एज सनलाइट, इन द प्रेजेंस ऑफ सनलाइट, राइट, तो क्या होगा? दे फॉर्म C6H12O6, दैट इज ग्लूकोज प्लस ऑक्सीजन प्लस, आई सपोज यहाँ पे हट गया है, दैट इज एक्चुअली एनर्जी, और यू कैन से हीट, इजंट इट. तो यहां पे हमारा क्या रिलीज हो रहा है? हमारे जो प्लांट्स हैं उनमें फूड तैयार हो रहा है. तो फूड जो इनिशियली बनता है, दैट इज द पार्ट ऑफ ग्लूकोज. बाद में वो स्टार्च के फॉर्म में स्टोर होता है. वेल, अभी हमने थोड़ा देर पहले कहा था कि बैक्टीरिया में भी क्या होता है? क्लोरोफिल्स होते हैं. तो यहाँ पे सिर्फ एक ही बैक्टीरिया में क्लोरोफिल्स पाया गया टिल नाउ, दैट इज अ साइनोबैक्टीरिया और साइनोफाइटा. दिस आर द बैक्टीरिया जो कि ग्रीन कलर का होता है, एंड दे प्रिपेयर देयर ओन फूड. मींस अगेन दे आर डिपेंड ऑन themselves, not the others. That is a great part, right? Now, protist की जहां तक हम बात करें, various type of algae, diatoms, dinoflagellates, and euglena. These are all what protist. These are the example. Okay, I'm not detailing the protist what is all about. We are just giving the example that they are preparing their own food with the help of photosynthesis. Location means photosynthesis exactly perform कहाँ होता है? तो ये कहाँ परफॉर्म होता है? कौन से सेल ऑर्गेनल्स में परफॉर्म होता है? दैट इज अ पार्ट ऑफ क्लोरोप्लास्ट. ठीक है, ये क्लोरोप्लास्ट में होता है. और अगर हम एक सिंगल सेल की बात करते हैं कि एक सिंगल सेल में कितने क्लोरोप्लास्ट हो सकते हैं, दैट इज 10, अराउंड 10 to 100 क्लोरोप्लास्ट अवेलेबल होते हैं, isn't it? So I suppose you people are get little bit information about the photosynthesis, little bit, because photosynthesis is not this much of chapter. It's a very huge chapter. Lots of things are there to understand, right? But you get an initial idea of the photosynthesis. Fine. Now, if you're having any doubt, please let me know. For chloroplast, I will again launch another video for this. Details in next video. Thanks for watching. Okay, तो अगर आपको अच्छा लगा हो तो thank you, और नहीं भी अच्छा लगा हो तो भी thank you for having patience. Now make it like, then
subscribe, and there is always a bell icon, so click it. Fine. Thank you.